service de la compagnie bordurière du petit Togo, besognier donc en même temps que moi. Je l'ai dit, dans ces hangars et sur ces plantations, grand nombre de nègres et de petits blancs dans mon genre. Les indigènes, eux, ne fonctionnent guère en somme qu'à coups de trick. Ils gardent cette dignité, tandis que les blancs, perfectionnés par l'instruction publique, ils marchent tout seuls. La trique finit par fatiguer celui qui la manie, tandis que l'espoir de devenir puissant et riche, dont les blancs sont gavés, ça ne coûte rien, absolument rien. Qu'on ne vienne plus nous vanter l'Égypte et les tyrans tartares. Ce n'étaient ces antiques amateurs de petits maroulins prétentieux, dans l'art suprême de faire rendre à la bête verticale son plus bel effort au boulot. Ils ne savaient pas, ces primitifs, l'appeler monsieur l'esclave et le faire voter de temps à autre, ni lui payer le journal, ni surtout l'emmener à la guerre pour lui faire passer ses passions. Un chrétien de 20 siècles, j'en savais quelque chose, ne se retient plus quand devant lui vient à passer un régiment. Ça lui fait jaillir trop d'idées. Aussi décidai-je, en ce qui me concernait, de me surveiller désormais de très près, et puis d'apprendre à me taire scrupuleusement, à cacher mon envie de foutre le camp, à prospérer enfin si possible et malgré tout au service de la compagnie porturière. Plus une minute à perdre le long de nos hangars, au ras des rives bourbeuses séjournées, sournois et permanents, des bandes de crocodiles aux aguets. Eux, genre métallique, jouissaient de cette chaleur en délire. Les nègres aussi, semblait-il. En plein midi, on se demandait si c'était possible toute l'agitation de ces masses besogneuses le long des quais, cette pagaie de nègres surexcités et croasseurs. Question de me dresser au numérotage des sacs. Avant que je prisse la bourse, j'ai dû m'entraîner à m'asphyxier progressivement dans le hangar central de la compagnie avec les autres commis. Entre deux grandes balances coincées au milieu de la foule alcaline des nègres en loques, pustuleux et chantant,